Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair. Yang saya hormati Tuan Imam, Tuan Bilal, Musi Jabatan Kuasa Masjid Parikasih, tuan-tuan haji, puan-puan hajah, tuan-tuan para jamaah yang dirahmati Allah yang saya hormati sekalian. Alhamdulillah, marilah kita memanjatkan kesyukuran kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana kita masih lagi diberi keizinan untuk kita meneruskan kehidupan kita dengan nikmat yang banyak yang harus kita manfaatkan dengan sebaik-baiknya. Dan salah satu daripada manfaat yang sedang kita laksanakan ialah melaksanakan solat fardu maghrib, dan seterusnya kita berada di dalam majlis tazkirah. Mudah-mudahan sedikit tazkirah yang saya sampaikan ianya akan memberi manfaat untuk kita semua, insya-Allah. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, selalu kita diperdengarkan dengan hadis Rasulullah SAW yang berbunyi, yang artinya apabila mati sahaja anak Adam, maka terputuslah semua amalan. Ini selalu hadis ini disebutkan. Cuma kita kadang-kadang lupa. Jadi kita ulang, biar ulang banyak kali pun tak apa. Rasulullah SAW bersabda, apabila mati saja anak Adam, maknanya manusia lah, kita ni semua, mati saja anak Adam, maka terputuslah segala amalan. Kita dah tak ada lagi nak sembahyang, nak pergi haji, nak berzakat, nak sedekah, dan apa-apa jua amalan yang baik-baik kita tak buat dah terhenti. Illa salasa, kecuali tiga. Apa yang tiga itu? Yang tiga itu ialah ilmu yang memberi manfaat. Ilmu yang memberi manfaat, sama ada manfaat untuk kita sendiri ataupun untuk orang lain. Dan yang keduanya sedekah jariah, yaitu sedekah kita, sedekah yang ikhlas, sedekah jariah. Dan yang ketiganya ialah anak yang soleh yang mendoakan kita. Jadi tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, maka kita cuba lihat apa yang dikatakan ilmu yang bermanfaat. Ilmu yang bermanfaat apa dia? Kata Imam Al-Ghazali, Imam Al-Ghazali ialah seorang orang ulama. Dia menasihatkan kita
berhubung dengan ilmu. Ilmu itu adalah ilmu yang memberi manfaat. Ilmu yang memberi manfaat itu ialah ilmu yang kita cari supaya kita dapat faedahnya daripada ilmu tersebut. Walau bagaimanapun, kata Imam Al-Ghazali, ilmu itu tidak bermanfaat kecuali bila sudah diamalkan. Ilmu itu tidak bermanfaat kecuali sudah diamalkan. Kita dua ilmu ini sokeh, tapi orang diamalkan, orang jadi manfaat. Nah, tidak memberi manfaat. Kalau gitu, katanya, wahai saudara-saudaraku, janganlah engkau jadi orang yang melepas pada amalnya. Janganlah engkau jadi orang yang melepas pada amalnya. Maknanya kita jangan tidak mengamalkan. Jangan kita tidak mengamalkan amalan-amalan kita yang kita ada, ilmu yang kita ada, kita tidak amalkan. Jangan kita seperti itu. Ilmu banyak. Dengar daripada ustaz itu, dengar daripada ustaz ini. Ilmu fikih, ilmu macam-macam ilmu kita ada. Tapi kita tidak gunakan. Jangan jadi orang yang melepas pada amalnya. Maknanya orang yang tidak mengamalkan. Dan janganlah engkau jadikan dirimu itu kosong daripada perkara-perkara yang berfaedah. Maknanya kosong, tak ada apa-apa. Kita tidak mengerjakan sesuatu. Kita dah tahu bahawa kelebihan-kelebihan daripada solat rawatib, yaitu solat yang mengiringi sembahyang, solat yang mengiringi sembahyang fardu. Contohnya 2 waktu 2 rakaat sebelum subuh, 4 rakaat sebelum zuhur, 4 rakaat selepas zuhur, 2 rakaat selepas maghrib, 2 rakaat selepas isya. Kita dah tahu, tapi kita tak buat. Kita tak buat. Maknanya itulah yang dikatakan orang yang mengosongkan dari perkara-perkara yang berfaedah. Itu yang disebutkan oleh Imam Al-Ghazali, bahawa orang itu adalah orang yang kosong, mengosongkan daripada perkara yang berfaedah. Dan yakinlah bahwasanya semata-mata ilmu itu belum dapat menjadi keselamatanmu di akhirat kelak. Ilmu yang kita ada belum boleh menjamin untuk kita menjamin kita di akhirat kelak. Ilmu yang bagaimana? Yaitu ilmu yang tidak diamalkan. Kan saya dah pernah sebutkan syair dalam bahasa Arab. Orang Arab ada bersyair. Kata orang Arab, al-ilmu bila amalin, kasajarin bila samarin, kasahabin bila matorin. Ilmu nek ora diamalke koyok pokok rendang orang tok buah. Pokok rendang orang tok buah. Kita dua ilmu, tapi ilmu ni orang diamalke koyok pokok rendang, tapi buah dak ono. Godhong wis akeh, duren dak buah. Pokok duren dak buah, godhong wis. Nggih sampah. Nyapu kerjane. Al ilmu bila amalin kasajarin bila samarin kasahabin bila matorin. Seperti mendung yang hitam tidak menurunkan hujan.
Seperti mendung yang hitam tidak menurunkan hujan. Nang dhuwur langit warnane wis ireng. Mendung koyo artibo tenan. Makanya waktu-waktu kita di tengah kemoro banyu de eneng, tengah nunggu betul di hujan, nunggu hujan. Nang dhuwur langit wis ketok ireng, mendung yang tebal. Tapi ora tiba-tiba, ora udan-udan. Begitu. Jadi ini ibaratnya orang yang ada ilmu tidak diamalkan. Ada ilmu tapi tidak diamalkan, macam itulah dia punya perumpamaannya, kata orang Arab cakap. Ilmu yang ada ilmu tapi tidak diamalkan seperti pohon rendang tidak mengeluarkan buah. Mendung hitam tidak menurunkan hujan. Jadi untuk kita dapatkan jaminan bahwa ilmu itu boleh menjamin kita di akhirat nanti, maka kita kena amalkan. Umpamanya, kalau seorang ada memiliki 10 bilah pedang yang sangat tajam dan juga bermacam-macam senjata yang lain lagi, dan dia pula adalah seorang yang berani dan sangat cekap dalam peperangan. Lalu datang seekor singa yang garang dan terus menyerangnya. Maka apa pendapatmu? Kita ki ibaratnya nak kita duwe senjata. Gaman lah orang tua zaman biar ngomong gaman. Gamannya oke. Tapi bila ada diserang binatang, kita tak gunakan gaman tersebut, senjata. Jadi tak guna lah kan. Gitu. Perumpamaannya gitu. Walaupun kita jenis yang bukan main ahli silat lah, tukang silat taekwondo dan sebagainya, tapi bila kena serang kita tak dapat gunakan, kita tak tahu nak gunakan pedang tersebut, senjata tersebut, maka kita pun tak berfaedah. Maka apa pendapatmu? Apakah semata-mata memiliki segala senjata tadi tetap menggunakannya sudah cukup untuk menangkis serangan singa itu? Adakah kita senjata-senjata tersebut kita ada dekat rumah kita? Adakah cukup untuk menjaga kita kalau kita tak tahu menggunakan? Mana ngono. Jadi senjata tersebut tidak disebutkan sebagai berguna kalau kita tidak tahu menggunakan. Sudah tentu tidak. Segala senjata itu baru bermanfaat apabila ianya digunakan oleh Tuhan ampunya senjata itu. Jadi senjata itu boleh memberi berguna, disebut senjata itu berguna kalau dia tahu menggunakan senjata tersebut. Begitulah juga dengan amal-amal sing kita duit, ilmu-ilmu yang kita ada. Ilmu-ilmu yang kita ada yang dah diperdengarkan oleh para ilmuwan. Apa yang kita para ilmuwan dalam kitab disebutkan baca Al-Quran, manfaatnya Al-Quran itu, kebaikannya. Sesiapa yang membaca Al-Quran, hadis Rasulullah SAW, artinya sesiapa yang membaca Al-Quran besok pada hari kiamat, kedua ibu bapa, maknanya ibu dan bapa kepada pembaca Al-Quran tersebut akan dipakaikan mahkota yang diperbuat daripada cahaya dan terangnya macam cahaya matahari. Anaknya baca Quran, selalu mengamalkan bacaan Al-Quran, besok bapake, mae, nang akhirat besok hari kiamat akan dibangkitkan dengan dipakaikan mahkota
yang diperbuat daripada cahaya dan cahayanya terang koyo matahari, terangnya matahari. Kui kan kui ilmu ni. Ya, ilmu yang memberi manfaat, ilmu yang kita perlu. Apa dia? Baca Al-Quran. Manfaatnya untuk siapa? Bukan hanya untuk kita, bahkan manfaat itu kepada kedua ibu bapa kita. Mana? Ya. Baik. Yang lain-lain, ya, yang lain-lain ada. Contohnya 2 rakaat selepas maghrib itu dinamakan solat ba'diyah. Nah, kita tak sembahyang solat ba'diyah rugi. Lepas itu ditambah lagi, tapi tak apa. Malam ini ada tazkirah, ada majlis ilmu, tapi kita tak sempatlah nak buat 6 rakaat. Yang elok, ulama kata sesiapa yang bersembahyang sunat selepas ataupun ba'diyah maghrib 6 rakaat, dia seperti sembahyang sunat 12 tahun. Koyok kita sembahyang sunat 12 tahun dengan kita sembahyang sunat lepas maghrib 6 rakaat. Loro 6. Tapi yang kita ya masing-masing sehingga neng koyo aku ki mau baru orang sempat arek wiridan weteng wis sakit. Mari kandas. Baik. Mana tadi? Baru bermanfaat apabila ianya digunakan oleh Tuhan ampunya senjata itu. Maka begitulah keadaan seorang yang telah mengetahui ratusan ribu masalah ilmu tetapi ia tidak beramal dengannya, maka segala ilmunya tidak akan bermanfaat. Begitulah juga. Tadi cerita pasal senjata, orang ada senjata. Nek orang digunakan, maknanya senjata tersebut tidak bermanfaat. Sebab kita tak tahu nak gunakan. Begitulah juga dengan ilmu. Nak kita ada ilmu tapi kita tidak melaksanakan ilmu tersebut, maka walaupun ilmunya beribu tu, disebutkan beribu, tapi tidak beramal dengannya, maka segala ilmunya tidak akan bermanfaat. Jadi ilmunya tidak bermanfaat lah. Nek ko orati laksanakan. Contoh, kita ambil yang mudah-mudah je lah. Untuk pengilingan kita ki juga sing penak-penak. Contoh kita wis diomong jangan tinggalkan 3 salat sunat. Kalau dapat kita jangan tinggalkan 3 solat sunat. Apa dia? Yang pertama sekali tahajud. Ojo tinggal ke tahajud. Tangi bengi sopo sing dak ninggal ke tahajud. Sopo sing gregah nguyuh juga banyak sembahyang tahajud baru turu meneh. Nek kok iso ge kaya ngono, the good one, spesial. Dia ada 3, jangan tinggalkan tahajud. Yang kedua, witir, walaupun 1 rakaat, witir. Dan yang ketiga, duha. Nah, kita dah tahu nih, kita selalu kita diingat-ingatkan perkara-perkara tersebut. Perkara tersebut perkara yang hampir kena kita dan perkara yang mudah-mudah aja. Tapi apa masalah? Nak ciri wong
wong Ponorogo ngomong abot. Nek kita wong Pegelen abot temenan. Ya. Baik. Sama pula keadaannya dengan seorang yang diserang sakit demam panas dan sakit kuning, dan biasanya ia dinasihatkan minum ubat, maka tidak akan hasil sembuhnya kecuali dengan minum ubat tersebut. Ono jenis wong dia suka meneh-meneh wong kaki tangan kerajaan ki kakek akeh sing koyo ngono, sing aku ngonani. Dia cuti arek tapi mangan obat moh. Maring dokter cek kayak obat ora dipangan. Dia ora ada surat cutine we. Jadi meriang ya lambat lah marine. Pasal obatnya ora dipangan. Ngono. Enak. Ora enak. Sing jenenge obat tidak enak. Wah, obat itu tidak enak. Contohnya apa? Lempuyang. Nak wong zaman biyen lempuyang. Ya. Wong aku biyen arek ngombe lempuyang arek dijagal kok. Dijagal wong zaman biyen ngombe lempuyang. Kok ngomong wetenge anu muleh-muleh wis dilem. Iya. Nak zaman biyen lempuyang wae, zaman saiki apa eneng? Wis ora eneng lah. Wong jenenge lempuyang sing eneng ora arti kok. Nak zaman biyen ngomong jamu ya lempuyang. Cekoki. Di eneng bahasa cekoki. Iya, aku ki lho biyen marep dipitet. Pandene wong tuwek kuwi dipitet cumure kan mangap. Lah kuwi bare sor. Aduh. Masalah. Kejam betul lah orang dulu nih. Betul nih dokter tak ada lah dokter tak jumpanya. Ini cerita zaman dulu. Ubatnya lempuyang, sakit perut kunyit diperah. Kunyit, minum air kunyit aja. Sakit perut. Tapi alhamdulillah omongnya wong tuwek kersaning Allah. Saking yakine mau alhamdulillah orang yang harus lunga maring klinik, orang yang maring apa pharmacy. Nak saiki pharmacy klinik ndak ada hospital lah. Baik. Maka jika engkau belajar ilmu 100 tahun lamanya dan engkau menghimpunkan 1000 buah kitab, engkau masih belum layak mendapat rahmat Allah Ta'ala kecuali dengan mengamalkan ilmu tersebut. Walaupun kata Imam Al-Ghazali itu, kalau engkau belajar ilmu 100 tahun pun, kitabnya banyak, kitab satu gerobok ada kitabnya, macam-macam kitab, tapi orang diamal ke kitab tersebut, yo orang layak untuk mendapat rahmat Allah. Tak layak untuk mendapat rahmat Allah. Biar sikit yang kita tahu tapi kita amal ke. Contohnya bayi dewek biyen belajar apa? Belajar orang yang belajar di ana sekolah. Dia reti krungu gur saka wong-wong alim biyen imam-imam bual-bual apa kumpul-kumpul di warai selawat, warai apa nih puji-pujian itu aja, tapi diamalke. Nek saiki sorene zaman biyen contohnya ngaji kita zaman biyen ngaji ngene wong kan. Ngaji ngene wong. Eneng guru ngaji. Lunga ngaji saurunge magrib wis lunga.
Adan nang kono engko jamaah karo gurune. Lepas kuwi puji-pujian wujud kidambako muhalafatul hawadisi. Eneng krungu saiki. Wong buai bocah wis ora krungu. Buai bocah zaman biyen baik itu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ono saiki. Lah wis piye? Cetek ono. Cetek nang dinding ngenjot dhewek. Nah. Kuwi bedane. Baiklah. Firman Allah SWT, wa anna laisa lil insani illa ma syaa. Maksudnya, dan sesungguhnya manusia itu tidak akan mendapat sesuatu kecuali apa yang diusahakan. Manusia itu tak dapat sesuatu kecuali apa yang diusahakan. Kita ada pahala lebih, ya kita usaha. Ada pahala lebih, usahanya lebih. Okey, lepas sembahyang, sing wajib ngenahlah kita segawe. Sunate kita gawe. Ba'diyah maghrib 2 rakaat. Nek kita kok eneng sing apik sampai teko 6 rakaat. Kan ada saya sama ada saya dah cakap ke belum sebelum ini, ulama ada menyebutkan begini. Kata ulama, apa kata dia? Nanti saya tengok. Takut ayatnya salah saya cakap. Barang siapa yang menjaga 4 waktu, ia dapat menutupi kekurangan di waktu lalu. Sopo-sopo sing iso njaga 4 waktu, dia iso nutupi kekurangan-kekurangan di waktu lalu. Biyen-biyen ni sing kita ketinggalan kono, ketinggalan kene, dak sempat kono, dak sempat kene, zaman-zaman kita ijik jahiliyah. Sopo-sopo kata ulama, sopo-sopo sing iso njaga 4 waktu tersebut, maka dia dapat perbuatan tersebut dapat menutupi kekurangan-kekurangan masa lalu. Apa dia? Yang pertama, antara maghrib dengan isya. Antara maghrib dengan isya. Lagi kita lepas bayar maghrib, jekong dalam majlis ilmu. Maknanya kita tengah berzikir. Tuan-tuan ni tengah berzikir, disebutkan dalam keadaan tengah berzikir. Duduk dalam majlis ilmu itu zikir namanya. Sampai teko isya, menjaga waktu tersebut. Nek kok dino lain orang neng ko ini ki sembahyang sunat neng omah. Sebab sembahyang sunat itu yang afdal di rumah. Sembahyang wajib nang masjid. Sembahyang wajib nang masjid. Tapi kadang-kadang kita ki arep namal ki kegawa kanca. Ya ora. Ya. Jajal paling penak misal contohe katakanlah kita dak sempet ataupun kita ki udan-udan nak bulan poso arep lunga traweh kok udan. Jel nang omah gawe apa ora gawe? Jajale lah. Nak nang sur masjid memang pasal kita kegawa kanca. Kan serono pasal ono kanca ora gawe. Jel nang omah ya sendeh-sendeh. Lepas kuwi delok drama, delok cerita, mbuh apa-apa meneh. TV ini gudi zaman saiki TV gede-gede. Nasib baik lah uang jero TV orang gugah. Nek kok wis keturun TV ini wis entek siarane, wih tangi. Wis entek iki. Jajale
Itu. Ini contoh yang paling mudah. Contoh paling mudah. Sebab itu kita nak gawe-gawe ki kegawa konco. Yang pertama antara maghrib dengan isya. Penuhkan waktu tersebut. Penuhkan waktu tersebut dengan berbagai-bagai apa saja amalan. Apa saja amalan yang kita boleh amalkan. Arek sembahyang sunate, arek baca Qur'ane, arek zikire sampai teko waktu isya. Yang pertama. Yang kedua, sebelum subuh walaupun sekejap. Sebelum subuh. Manfaatkan waktu sebelum subuh. Takut. Sebelum maghrib. Sembahyang sunat sebelum maghrib sebenarnya orang tak muakkad, tapi harus boleh, tapi tak muakkad. Yang muakkad ini selepas. Selepas. Ya. Terakhir. Tapi pasal sembahyang apa sunat, nah itu tidak payahlah. Tidak payahlah. Tapi anggota juga harus. Pahalnya? Pahalnya yo gawe ya untuk pahalin. Siapa sing gawe untuk pahalin? Ngono we, insyaallah. Iya. Memang sebelum dia ada muakkad, dia tak ada muakkad sebelum maghrib. Sebelum maghrib tidak ada muakkad. Yang muakkad ni selepas maghrib. 2 rakaat selepas maghrib. Sebelum subuh walaupun sekejap. Lagi sebelum subuh ini. Ojo ditinggal ke sebelum subuh. Walaupun sekejap. Yang ketiga. Setelah subuh sampai teko Isra. Isra di waktu suruh, entek waktu subuh. Sampai entek waktu subuh. Isra. Tapi biasanya nak kita lepas sembahyang subuh, wis wirid, wis salaman, pelencing. Ya tak? Tapi tak apa, nang rumah boleh, kat rumah boleh duduk lagi, bocor posing patut sampai tepok entek waktu. Nah entuk nang masjid mau sampai entek waktu nang masjid sampai suruh, lepas tu sembahyang 2 rakaat. Apa dia punya faedah? Rasulullah SAW bersabda, iki untuk wong-wong sing urung lunga kaji ataupun orang yang dah haji pun maneh nambah dia punya pahala ni. Sopo-sopo sing sembahyang jamaah subuh selepas subuh dia jegong, maknanya menghabiskan masanya itu pada tempat sembahyangnya sampai waktu suruh, maknanya sampai entek subuh, dia entuk pahala koyok wong mengerjakan haji dan umrah. Entuk koyok wong mengerjakan haji dan umrah. Kan untuk gede kan? Oke, yang keempat, yang ketiga dah, yang keempat. Sebab ada 4 perkara. Yang keempat, sebelum waktu maghrib. Sebelum waktu maghrib tadi kita boleh
Standby lah, maknanya kita kon standby. Azan kita wis seneng. Azan kita wis seneng nanggon barisan tadi itu. Jadi 4 waktu ini kata ulama, siapa-siapa yang menjaga 4 waktu ia dapat menutupi kekurangan-kekurangan di waktu lalu. Zaman-zaman biyen sing kita ketinggalan kita dapat menutupi kekurangan-kekurangannya. Dan sembahyang-sembahyang sunat-sunat yang kita lakukan itu dapat menutupi waktu sembahyang kita time dak usuk kekurangan-kekurangan sembahyang kita yang tak usuk. Jel wong kene sapa sing sembahyang usuk tenan. Allahu akbar kabira walhamdulillah sampai entek ici okey juga. Lepas ni tiba satu ketika kelingan sawite mau ke orang di wis dijiko apa orang kelingan kunci mau tak gedake dia macam-macam tentang tak usuk ni macam-macam, bukan tuan-tuan, saya sendiri pun sama aja. Jadi kekurangan-kekurangan tersebut kita boleh tampal dengan sembahyang-sembahyang sunat, itulah yang dapat menampal daripada tak usuknya kita. Jadi kalau kita lihat macam ni dia punya pakaian, cara kita berpakaian pun baguslah ni. Bagus. Maknanya pakaian yang sempurna, yang tidak ada tulisan-tulisan. Kita jangan pakai yang ada tulisan, nanti kalau kita dah pakai yang ada tulisan, duduknya kat depan, orang belakang tengok, ahli peladang segara. Macam-macam kan. Gitu. Jadi misalnya okey lah. Okey, kita teruskan. Dan firman Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an yang berbunyi faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan sholihan, surah Al-Kahfi ayat 110. Maksudnya, maka sesiapa yang mengharap akan bertemu Tuhannya, sapa-sapa sing mengharap bertemu dengan Tuhan, agak-agak eneng dak wong sing dak mengharap bertemu Tuhan. Moh mati. Wong sing dak mengharap bertemu Tuhan itu maknanya wong moh mati. Jadi kita semua mengharap kita nak berjumpa dengan Tuhan. Tak ada kecuali yang tak berjumpa dengan Tuhan. Nak ke tak nak, suka tak suka, mesti jumpa. Kena jumpa Tuhan. Maka sesiapa yang mengharap akan bertemu Tuhannya, maka hendaklah ia beramal akan amalan yang soleh, melakukan amalan yang baik-baik, amal soleh. Apa-apa yang kita dah tahu, buat. Apa-apa yang kita dah ada, lakukan. Perkara-perkara yang kita dah ketahui itu, laksanakan. Itu barulah kita akan dapat bertemu dengan Tuhan kita dengan keadaan yang selesa lah. Jazaa'an bima kanu yaksibun. Balasan yang diberikan kepada mereka itu adalah sebagai balasan bagi amal yang telah mereka lakukan. Jadi setiap apa yang kita lakukan, Allah Ta'ala balas. Allah Ta'ala balas. Apa yang kita lakukan, sama ada banyak, sedikit, besar, kecil, Allah Ta'ala akan balas. Jangan takut, tuan-tuan. Jangan meragui kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan ragu-ragulah dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. InsyaAllah Allah Ta'ala akan balas. Lepas itu, selain daripada itu, firman-Nya lagi, innalladzina amanu wa amilus solihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula
khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Ini pun dalam surah Al-Kahfi. Sesungguhnya orang-orang yang beriman dan beramal soleh adalah surga Jannatul Firdaus. Jadi sapa-sapa sing arep mlebu surga Jannatul Firdaus, surga Firdaus, maka dia kena beramal, beriman dan beramal soleh. Beriman dan beramal soleh. Beriman. Tepat. Sekejap lagi, sikit lagi. Mereka kekal di dalamnya dan mereka sudah tidak mahu lagi mencari tempat yang lain daripadanya sebagai gantinya. Dia kata nak wong sing wis entuk mlebu nang Jannatul Firdaus memang mau paring gon lain-lain. Itulah tempatnya, ya, yang paling cantik sekali, paling nyaman. Diberitikan paling nyaman. Iku udah aku wis tekan kono do. Aku diberitake nang jero Al-Qur'an. Al-Qur'an kan sebagai petunjuk untuk kita dan kita wajib percaya. Jadi tuan-tuan, setakat ini kita tak sambunglah sebab patutnya sambung lagi, tapi saya ada masalah perut saya. Jadi kita tutuplah setakat ini saja dulu. Tazkirah kita pada malam ini kita tutup dengan tasbih kifarah dan solat as. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.